Капка тыштарына шарлар иленгән, һыйлы өстәлдәр күренә, урамда кешеләр күрешә, косаклаша, музыка, гармун тавышы яңгырай. Авылда олы йыйын, ауылдаштар осраша. Ошо көндәрдә Елайыр авыл биләмәһенә караган Сосновка авылында ла һаумыгыз ауылдаштар байрамы гөрләп үтте. Был көндө байрамга тип ашкынып, алыс араларда якынайтып кайткан тугандар, дус-иштәр, рузаштар осрашты. Байрамга әзерлек эшләрен авыл халкы алдан ук башлай. Булдыклы хуҗалар алдан ук үрнәк күрһәтеп, дөньяларын бөтәйткән байрамга дәррәү әзерләнгән. Авылга ингән һәрбер кеше уның күркәмлегенә игътибар иткәндер. Буяулары яңыртылган, гөл сәскәләргә күмелгән төзек йынак йортлар ысын мәгънәһендә авылдың яме булып утыралар. Сосновка авылы беҙҙең Ялайыр советында иң ҙур ауылдарҙың бере һанала, Урғалдан ҡалабыҙҙа 2-нче урында тора. Хәҙер көндә 490 кеше был ауылда йәшәй. Был ауыл үҙен бик организованный ауыл дип күрһәтә инде. Бөтә булған эштәрҙә ошо ауылда халҡы бик актив ҡатнашалар. Иң тәүге роль бында беҙҙең ауылдың старостаһы Ғүбәйдуллин Илдар Хәләф улына тора. Ул бында үҙебеҙҙең имам-хатип староста ролендә бит инде. Шуға күрә ике яҡтап бында эш алып барғас, бер яҡтан да дини үҫеш бара. Балаларҙы әле бөтәләр халыҡ шүлгенгә алырға, эсеү, башҡа яман ғәҙәттәрҙән арыны баралар. Былай итеп күтәрелеп, дәрәү күтәрелеп сығыу. Бик һәйбәт был халыҡты бер яҡтан берләштә лә ике яҡтан яңы үҙәргән битендә киләһе үткәргәндә тағы ла яңыса һәйбәтләре яҡшыраҡ күберәк буласаҡ дип ышанабыҙ. Хәҙер көндә менә 2 төрмә ҡорғалар, киләһе йылда, конечно, бында данлыҡлы семьялар күп. Шуларҙы шәжәрәләрен эшләп, җимешләп, һәйбәт итеп тағы үткәрергә тырышабыҙ. Был байрамды Сосновка ауылында күптән үткәрергә теләй инек. Килеп сыҡмай торғаны быйыл килеп сыҡты. Шуға бер башланған эште дауам итәрбеҙ дип торабыҙ. Төрле тарафтардан ҡайтҡан ҡунаҡтар бала саҡ йәшлек хәтирәләренә бирелеп, урамдар буйлап йөрөп сыҡты. Хужабикәләр әҙерләгән милли аш-һыуҙан ауыҙ итте. Ысынлап та ауылда бөгөн тормош ҡайнай. Йәштәр ҙур йорттар һала, йүнселдәр ҡош-ҡорт үрсетә, мал-тыуар тота. Шундай ҙур сарала бөтөн ауыллар, кешеләре, өлкән йәштәре бик теләк менән ҡатнашып, сөнки уңғы мәртәбә 10 йыл элек булғайны, әле бер күрә әүҙәм ҡатнаштылар, әҙерләшеп, йүгерешеп йөрөләр, кеше дәртләнеп китә. Уңғы көндә ҡарағанда ауылдың халҡын теләктәре шуға осрашып, бер-береһенә берләшеп, элекке йолаларын иҫкә төшөрөп, туғандарын күрешеп, иҫкә төшөрөп, бер мөбәрәк, бәрәкәтле эш булып тора инде. Ошо эшләр бик хәйерле булһын дип уйлайбыҙ. Алла бирһә, киләсәктә именлектәр булһын, йорт илләр тыныс булһын. Бәлә ҡазалардан һаҡлап, иманлыҡта игелеккә йәшәгәнсе дип уйлайбыҙ. Совхоз барлыҡ килгән саҡларҙа был бер бәләкәй генә бер ауыл хеҙмәт иткәндәр, шунан башлап теге бер нәмә булған, полевой станок булып киткән, шуны эшләп. Ләкин был исеме Сосновка булмаған, боронғо бабайлар, әбейҙәр әйтәләр, исеме Ҡаратау исеме булған. Ошо тирәлә мәйҙә табылған, Сишмә атҡан ошо ерҙә, һәм исемләре боронғо бөтөн башҡорт исемләре булған. Ошо тирәлә тауларҙа хәҙер уны урысса Маяк тип алалар, уның исеме Асылай тауы. Башҡорт менән ҡаҙаҡлар алышып, ҡыҙҙарҙы урап китеп, ҡыҙҙар кире тартып алғандар да, шунда алышҡандар дип әйтә тарихта бар. Шундағы шишмәләр, күлләрҙең исемдәре бит, был кантон исемдәре менән бөтөн боронғо башҡорт исемдәре. Елбердә ятып, ошо электән башҡорт халҡына хеҙмәт иткән ерләр булды. Байрамның рәсми өлөшө сәхнәлә дауам итте. Килгән ҡунаҡтар Сосновка ауылы халҡын ҡотланы. Шулай уҡ ауыл урамдары ихаталар торошо буйынса конкурсҡа йомғаҡ яһалды. Уның сиктәрендә иң матур урам, өлгөлө йорт хужалары, йәш ғаиләләр тәбрикләнде. Киләсәктә йәштәрҙе күтәрергә, үҙҙәрен рухи яҡтан, үҙҙәренең туғандарын белеп, рухлы булып, динен онотмай киләсәктә ауылды күтәреп, ауылда эшләп, шайтып яшәргә үмитләйбеҙ инде. Өфөлә Баймаҡ йәштәре берлеге активисы булараҡ мин был байрамда йәштәрҙе, Өфөләге йәштәрҙе, ауылдағы йәштәрҙе
белемгә әйдәп килдем инде. Уларда шул безнең төркемгә кушылырга һәм безнең Баймак районы авылыбыз өчен киләчәктә тырышып белем алырга. Һаумыгыз авылдаштар, ябай байрам гына түгел. Нисәмә елдан һуң янә баласак дусларыңды күрү, классташтарыңды сорату, тугандарың, авылдаштарың белән күрешеп аралашу мөмкинлеге ләм. Ерак араларда якын итүсе кунакларның һәммәһенә лә байрам ишегем асык инем. Байрам очень удачный, я думаю. Радуюсь, сидел, значит, радовался прямо. Душа радовалась прямо, когда увидел. Много знакомых перевидел, поговорил, встретился с одноклассниками такими-то. Вот такая у меня, значит, благодать такая. Спасибо, конечно, организаторам в первую очередь, которые смогли вот такое организовать. Шажара Байрам, когда проводилось, очень обращался внимание на то, чтобы это родословие, род такое было. А вот здесь это ауылдаштар, односельчане, очень приятно. Мин үзем Сосновка авылыннан, ошонда туган, ошонда үскәнмен, мәктәптә укып бетеп, шуннан институтка укырга барып, Өфө калаһына сыгып китеп, хәзер шунда яшәйбез, Аллага шөкер. Нимә әйтергә теләйм, менә бүген бу байрамга бик куанып кайтып төштек, сөнки ысынлап та авылдаштарымды күреп куанып йөрим. Күптәрен хатта танымайм да, балалар үсеп киткәннәр икән һәм шундай куанычлы, матур вакыйга оештыручыларга бик зур рәхмәт. Ва күреп торам, күп яшьтәр килгән, яшь гаиләләр килгәннәр. Ысынлап та яшь гаиләләр монда әз калдылар, барыбер белем алырга кирәк, үсәргә кирәк, эшләргә кирәк. Шуның өчен дә калаларга сыгып китәләр, күптәре башкалабыз Өфөгә юллана. Әмма ләкин берһеле авылын, туган нигезен, тупаһын онытмай, һәр вакыт кайтып торалар. Ата-әсәйләрен куандырып, яньсәрләре белән кайтып йөриләр. Шуны күреп куанып торам. Бүген классташтарымды, дусларымды, таныштарымды күреп куанып йөрим. Бөтәһеле үз урынын тапкандар тормышта. Әмма шулай да туган авылдарын ташламайлар, нигезләрен корытмайлар. Көчле ил көчле була дигәннәр. Шуңа күрә кайтып төшер йортларыбыз булганда, авылдарыбыз булганда, барыбыз да үсешәсәк бит дип уйлайм. Байрам тантанаһы йыр-моң бию менән үрелеп барды. Ситтән сакырылган, шулай ук урындагы үдешмәкәр артистларның сыгышы байрамга ямьстәнем. Ерак йөрдәрдән кунакка кайтучылар авылдашларын котлап, үз халәтләрен йыр-моңга биюгә вәслеген күрсәтә алды. Без үзебезнең Салах Юлаев урамының менә ниләре, халкыбыз инде Аллага шөкер, без пенсионерлар, урам гел пенсионерлар дип әйтерлек. Киленнәр, кайнылар, шулай гына кайнәләр, картлар гына яшәй анда дип әйтерлек инде. Яшьләребез юк. Бик күңелле халык дәррәү йыелды, урамыбыз матурланды, авылыбыз матурланды. 5 елга бер үткәреп торырга кирәгенә ошоны. Бик кыйбат булыр инде. Менә балалар килгән кырдан. Авыл бетмәй күркәмләнә генә барам. Үз яена дөнья көтүе менән һөендерәм. Бүген кешеләр туган тумасалар менән артык аралашмай, үз казанында гына кайнап яшәй. Әбенә ошондай һаумыгыз авылдаштар байрамы якташтарны, тугандарды ла бергә йыеп осраштыру менән дә әһәмиятле.